Libroclub Huitzilín de Faro Indios Verdes, a través de la Secretaría de Cultura de la Ciudad de México y la Red de Faros, presentan Tenochtitlan se escribe con Che. Nahuatlismos y etimologías del náhuatl para niños, de Brenda Cantú Bolán. ¿En qué idioma te enseñaron a hablar tus papás? ¿Sabías que el idioma español no solo se habla en México, sino también en otros países? Sí, y sin embargo el español de cada país no es exactamente igual. Dependiendo del lugar, la gente lo habla un poco diferente. Estas diferencias son las que nos ayudan a identificar de inmediato de qué lugar o zona son las personas. Algo que precisamente hace único al español de México es el vocabulario que sus hablantes utilizamos. De hecho, muchas palabras nos fueron heredadas o derivan de idiomas que existían en nuestro territorio nacional antes de que llegaran los españoles. Uno de estos idiomas es justamente el náhuatl, la lengua que hablaban los aztecas, que eran un poderoso pueblo que se estableció en Tenochtitlan, ciudad que se encontraba en lo que actualmente conoces como la Ciudad de México y sus alrededores, y que después se extendió por toda la zona central de México, en lugares como el Estado de México y los estados de Morelos, Puebla, Veracruz, Guerrero, Tlaxcala y San Luis Potosí, entre otros. Hace más de 500 años, el náhuatl llegó a ser el idioma en el que la mayoría de los antiguos mexicanos se comunicaban, ya fuera porque se lo inculcaban desde niños o porque lo aprendían ya mayores y lo utilizaban especialmente para comerciar. Incluso hasta el día de hoy, es la lengua indígena con mayor número de hablantes en nuestro país después del español. Cuando se comenzaba a hablar español en México, especialmente en el área central del país, la gente lo mezclaba con el náhuatl, pues apenas lo estaba aprendiendo. Estas palabras mitad español y mitad náhuatl se llaman nahuatlismos. Los nahuatlismos se siguen empleando en la actualidad, incluso por mexicanos que no saben hablar náhuatl. Hasta tú los prefieres utilizar en lugar de otras palabras del español que tienen un significado parecido y han llegado a ser tan importantes que se usan en diversos países, además de México. En algunos idiomas no existe el sonido de la che, incluso en muchas lenguas ni siquiera representa a una sola letra, sino dos, la C y la H. Sin embargo, en el náhuatl, este sonido es indispensable y se encuentra presente en muchísimas palabras. ¿Quieres conocer algunos ejemplos de nahuatlismos con che que los mexicanos usamos todos los días? Pues adelante. Apapachar. Esta palabra viene del náhuatl patzoa, que significa apretar, sobar o acariciar repetidamente. Los antiguos mexicanos abarcaban con esta sola palabra todos los significados anteriores y más. A todos nos cae bien un apapacho, ¿verdad? Su equivalente en un diccionario de la lengua española serían consolar o abrazar, aunque de hecho la palabra más similar podría ser mimar. Chocolate. Esta deliciosa palabra viene del náhuatl xocuatl y a su vez se divide en xococ, que aunque no lo creas, significa agrio, y en atl, que es agua, es decir, su traducción sería agua agria. Y es que esta popular bebida mexicana de tradición prehispánica, antes de la llegada de los españoles a nuestro país, solía beberse sin azúcar y con agua en lugar de leche. ¿Te das cuenta de cómo este nahuatlismo ha trascendido hasta ser común en cualquier lugar donde se habla español e incluso en otros idiomas? En un diccionario de la lengua española encontrarás como equivalente cacao y en España es muy común que le nombren chocolatina. Chicle. Seguro esta palabra te recuerda a esa golosina que tanto nos gusta a todos. Proviene del náhuatl xictli, que literalmente significa goma de mascar. Esta es hecha de la resina gomosa que se obtiene del árbol del chicozapote y que después es endulzada y aromatizada. Su equivalente en un diccionario de la lengua española sería goma de mascar. Tenochtitlan. Así es, como la gran ciudad que estudiaste en la clase de historia, la palabra proviene del náhuatl tetl, que significa piedra, nochtli, que quiere decir tuna, y tlán, que es lugar. Es decir, se puede traducir como lugar de piedras y tunas, aunque seguramente ya lo sabías. Los antiguos aztecas fundaron su primera ciudad en el centro de México y la llamaron Tenochtitlan. Desde entonces, así es conocida en todo el mundo. Pachón. Esta palabra que nos hace pensar en tiernos muñecos de peluche viene del náhuatl pachontic, que significa peludo. En algunos lugares hispanohablantes suele utilizarse para referirse a una persona tranquila. Su equivalente en un diccionario de la lengua española sería peludo, velludo o lanudo. Chahuistle. ¿Has escuchado la expresión "ya nos cayó el chahuistle"? Esa palabra deriva del náhuatl chahuistli,
que significa plaga y se traduce como tragedia o catástrofe. En México, así llaman también a una plaga o enfermedad generada por hongos que se presenta en el maíz. Su equivalente en un diccionario de la lengua española sería plaga, infortunio, desgracia o desventura. Chile piquín. Este nombre deriva del náhuatl chiltecpin, palabra que se divide a su vez en chili, que significa chile, y tecpintli, que quiere decir pulga. Su traducción es chile muy pequeño o del tamaño de una pulga. Muy fácil, ¿verdad? ¿Qué tal un vasito de fruta con chile piquín? En un diccionario de la lengua española encontrarás como referencia chiltepé y su equivalente sería ají. Chamaco. Seguro has escuchado esta palabra varias veces. Viene del náhuatl chamahua, que se refiere a crecer o engordar y que significa niño en proceso de desarrollo. Entonces, cuando alguien te llama así, ya sabes lo que quiere decir. Su equivalente en un diccionario de la lengua española sería niño, infante, nene, peque o chaval. Chapulín. Así es. Esta palabra también es un nahuatlismo. Deriva del náhuatl chapollín, que es como nombraban los antiguos mexicanos a un grillo, y como actualmente muchos lo seguimos nombrando. Su equivalente en un diccionario de la lengua española sería grillo o saltamontes. Estos son solo algunos de muchísimos nahuatlismos que hoy en día seguimos utilizando, principalmente en México. Como te imaginarás, hay una infinidad más. Esto fue Tenochtitlan se escribe con Che, nahuatlismos y etimologías del náhuatl para niños, por Brenda Cantú Bolán. Una producción de Faro Indios Verdes. Síguenos en nuestras redes sociales, en Facebook e Instagram como Faro Indios Verdes, Twitter @Faro Indios Verde. Secretaría de Cultura de la Ciudad de México, Capital Cultural de América.